Competencia de gas. Esta está lloviendo. Competencia de gas, mi gente. ¿Ya tú lo grabaste? Lo estoy grabando, mi amor. Pero grabaste en mi gas. Yo creo que empezando. Oh my god. Ah, mi hija. Atrás. Más duro. Ay, ya. Ay, Dios mío. A mí no me sale nada. Yo estoy vacía, estoy empty. ¿Y tú no sabes cómo hacerlo natural? Yo ahora metiéndome refresco y focata, ahí se acaba. Espérate, aquí me vi. Ay, bendito. No, con Coca-Cola es que yo lo tiro bien durito. ¿Y no se tira el playado? ¿Cómo? Como que, algo así. Venga, Tú lo ves playado, ajá. Mira, a ver, lo que mismo que tú haces, pero es playado. No, venga, Kimberly. Ay, María, bye. Ay, Dios mío. ¿Ya?